Ego, murakoze nge n'icubahiro. Nitwa Gateretse Davis, umumenyeshamakuru w'ikinyamakuru Iwacu. Kw'igerekerezo rya 22 Kigarama uyu mwaka, umukuru w'igihugu kibanyi ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo yaragendeye Uburundi, aho atabimenyeshamakuru vyatumuye gukurikirana ivy'urwo rugendo. Akabazo, mwoba mwayazi biki? Murakoze. Ni byiza cyane, intwaro ya demokarasi ni nziza cyane. Mwene ibi bibazo bituma nca ngira umwizero yuko demokarasi yamaze kwinjira. None ushaka utuntu twose mpakujemo, ntunyemera ku buryo uvuga ko ndakureperezanta neza. Urumva ibintu byose dutegereza kujamwo, tutagiyemwo. Mugabo nagira ndakubwire, nkawe ntiwabonye ko tugenda dutwenga. Mu bisanzwe niyo babonye serugo na inarugo bariko barayaga batwenga, abana baca banezerwa. Bisanzwe bacavuga ati bayanze neza papa na mama. Namwe rero mwarabonye ko tuvara dutwenga. Hanyuma guca uvuga rero ngo ntegerezwa kumenya mwayaze uduki, twayaze ibyiza kuko twavanye tumerewe neza. Kandi kirya cari n'umwizero. Umwizero iki? Kwerekana yuko abantu ari abagenzi, ibihugu ari bigenzi, ku buryo umwe ashobora kuva muhira akaja gutemberera uwundi, hanyuma bagatera inkuru, hanyuma akagenda. Ibyo nivyo vyerekana ahubwo ko ari ubugenzi bukomeye cyane. N'ahandi ku byo twayanze ni iby'ubuzima bw'ibihugu byacu. Urumva niwe aserukira igihugu cya Kongo, aserukira icy'i Burundi. Dutegerezwa kubona yuko imigenderanire yacu iri kugenda neza, kandi tubiravye nta ngorane n'imwe ihari.